sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Burberry Body Cold Limited Edition. Parfüüm naistele 85 ml. Elegantne Body Cold Limited Edition Burberrylt on võrgutava aroomiga parfüüm naistele. Parfüümis on esikohal mahlakas virsik, kuid lisaks muskusele ja puiduaroomile on parfüümis tunda ka selliseid koostisosi nagu näiteks freesia, koirohi, iiris, kasmiir ja vanill. Tunneta mängleva virsiku mahlakat värskust koos Burberry Body Cold Limited Edition luksusliku parfüümiga. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.